Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure imwe rudende bakiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politiki ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatanu indwi kwigenekerezo rya 17 gitugutu 2025 tugiye kurabira hamwe ibiko biragenda zibonekeza. Ku munsi w'ejo mu gihugu cy'u Burundi hateraniye inama idasanzwe yahuje intwazangabo zo ku ruhande rwa FDNB ndetse no kuhandezwa FRDC mu rwego rwo kunoza ndetse no kurebera hamwe uko bavugurura ibijyanye n'imikorere y'igisoza cy'u Burundi. Iyi ni inama kandi yateranye mu gihe bimaze iminsi vyibonekeza ko umutekano mu burasirazuba bwa Kongo uri kugenda wangirika nyuma y'uko uruhande rwa M23 ruri gusatira igisagara cya Uvira kiri mu ntera ngufi ugana mu murwa mukuru ubu Burundi Bujumbura. Turazero ko bagira ingamba zikomeye zafashwe zijyanye no gukaza umutekano ndetse no gushyiraho ingamba zikomeye kubirebana n'imikorere. Turabwira rero ibijyanye na operation coordonnée, turebe ibijyanye no gushyiraho zone opérationnelle zifatika kugira ngo igisagara cya Uvira kitaza kwigarurirwa. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye na reconnaissance yavuguruwe oro bivugwa ko uburyo bizakorwagamo bwongerewemo izindi mbaraga. Turabwira rero ibijyanye na unité tactique mu buryo bwa guerre urbaine buriko buragenda bukoreshwa. Turabwira combat en zone urbaine uburyo ibintu biri kugenda bikorwa. Turaza kandi kureberamwe ibijyanye na APFI nkuko bigaragara aho rero bavuguruye byinshi. Turabwira rero interoperabilité, turabwire réapprovisionnement cyase rativerement koroshya ndetse no kugeza ibikoresho ku rugamba. Turabwira kandi bijyanye na unité tactique yamaze gutegurwa. Turaza kandi kureba ibijyanye na batayo ndetse n'amakompanyi adasanzwe yamaze koherezwa mu gisagara cya Uvira nyuma y'amakuru akomeye yamaze kugaragara. Turabwira kandi zone de sécurité uburyo ziri gucungwamo umutekano. Turebe ibiriko biragenda bigaragara mu bijyanye na diplomasi ndetse na politiki uburyo biri kugenda bikorwa bijyanye n'ibimaze iminsi bisinywe hagati y'impande zihanganye. Turareba kandi bijyanye n'imyiteguro mu gihe bizaba ngombwa ko igisagara cya Uvira icyahita gikorwa dushingiye ku zaganiriweho. Ni muze tubane kuri iyi page ikomeye yanditseho amakuru arabana n'umutekano politiki ubanye n'amakungu, kandi kuri wowe dukurikiye bwa mbere uhita ushonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru tubashyikiriza ngaha. Ndatangira nkubwira ko kuwa kane kwigenekerezo rya 16 gitugutu 2025 mu murwa mukuru w'u Burundi habereye inama yihariye yahuje abasirikare bakuru b'icyo gihugu hamwe n'intumwa za politiki n'iza gisirikare zaturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari hagamijwe kuganira mu buryo bwo guhangana n'umutwe M23 ukomeje kwagura ibikorwa bisawo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi ni inama yaje mu gihe akarere kose gafite umwuka wo kuba bakitegura ibijyanye no gushyiraho amasezerano yarangiza intambara hagati M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo, dore ko hamaze kugira na bimwe bitegurwa byari bifite aho bihuriye no gutanga icyizere ko imirwano ishobora kuba yabigiye kurangira. Ibyavuzwe n'iyo nama bizari muri gahunda yo kongera imikoranire igisirikare hagati ya FARDC n'ingabo z'u Burundi, gushyigikira imikorere y'abazwi nka Wazalendo Volontaire pour la Défense de la Patrie VDP ndetse no gutegura ibikorwa byo gukumira M23 ikomeje kugenda yigarura ibice bitandukanye by'umwihariko mu kuyikumira kugira itigarurira igisagara cya Uvira. Kuri ubu ngubu leta ishyizeho umutima nkuko rero bimaze iminsi byibonekeza uru rugamba ruri gusatura uyu mujyi, ibizatumye benshi mu bakurikiranira hafi biko bavuga ko ubwoba bukomeye bwamaze kugera muri uyu mujyi. Abasasanguzi baravuga ko inyigisho ya Loni yasohotse ku igenekerezo rya gatatu mu kwezi kwa mbere 2024 ndetse n'izindi raporo z'iperereza byibanze cyane ku bufatanye bw'abo ku ruhande rwa leta ya Kongo ndetse n'igisirikare cya leta FDNB mu rwego rwo guhangana n'umutwe M23. Raporo ya Loni yagaragaje uruhare rwa Volontaire Wazalendo nk'ukuntu bagaragaje ko
bakomeje gukora ibikorwa bizo kurwana ndetse banarwana bafatanyije n'igisirikare cya leta, ariko bikaba bihungabanya umutekano wa rubanda. M23 no umutwe w'abasirikare wiyise umutwe wabahoze mu gisirikare, ariko ukaba rero warasubiye mu nyuma uza kwivumbura nk'uko rero bigaragara, ukaba rero kuri ubu uvuga ko ugamije kurwanirira abanyekongo bamaze igihe kinini bagirirwa nabi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu itangazo ryayo, Loni yagaragaje ko hari imitwe ya VDP yakoreshejwe na bamwe mu bayobozi b'igisirikare mu gihe cyo gushaka abafasha kurwanya M23. Raporo yerekanye ko hari ibimenyetso byerekana ko hari ibikorwa byo gutanga intwaro, ibikoresho n'amafaranga, kuko abayobozi byavuzwe ndetse n'imyitozo itangwa mu buryo bwihariye bwo kugira ngo barwane. Kuko rero bigaragara, Uburundi nabwo bwakomeje guhakana ko kuri ubu buri kurwana buhohotera abaturage nkuko rero Loni yagiye bivuga, ariko ibimenyetso byagiye bivuga ko mu bitangazamakuru byerekanye ko hari amasosiyete y'abasirikare b'Abarundi yagiye agaragara ahantu hatandukanye muri Kivu y'Amajyepfo bakorana na FARDC ndetse na Wazalendo. Hari amakuru avuga ko kuva mu Kwakira muri 2023 hari abasirikare b'Uburundi barenze imbibi binjira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi hari nubwo bagiye barwana bikagaragara ko bari gutanga umusaruro, nubwo hari igihe cyagiye kigera bikarangira umusaruro wabo ubuze. Nkuko amakuru y'ibitangazamakuru by'akarere n'isesengura ry'abasasanguzi ryabitangaje, inama yabereye mu Burundi ku igenekerezo rya 16 Gitugutu 2025 yari ifite intego nyamukuru arizo gutanga umurongo ngenderwaho mu mikoranire ya gisirikare. Hatangwaga uburyo buhuza ibikorwa bya FARDC na FDNB ku murongo wa operation coordonnée, harimo gushyiraho zone opérationnelle zifatika aho buri ruhande ruzatanga inshingano. Hari kandi kugera ku buryo bwo gusangira amakuru y'iperereza, gukoresha reconnaissance mu kumenya imigendere y'ibikorwa bya M23, uko bavuga amagambo bagendera ndetse n'imikoreshereze y'ibikoresho byabo. Ibi byari bigamije kugira ngo ibikorwa by'inkunga byoroherwe kandi byirinde amakosa yagiye agaragara. Harimo kandi guhuza imiyoboro y'itangwa ry'ibikoresho, munitions, carburant, vivre, gushyiraho point de contrôle ku mipaka no gukumira ibibazo by'imiyoboro y'itumanaho, interoperabilité. Hari kandi kwimakaza imyitozo y'intambara yo kurwanira mu mujyi, combat en zone urbaine, kuko M23 yari imaze kugaragaza ubushobozi bwo kugaba ibitero mu mujyi. Habayeho gahunda yo kwigisha no gutegura unité tactique mu buryo bwa guerre urbaine. Hari kandi kuganira ku buryo bwo guhanahana imfungwa mu nama yabaye mu buryo bwo gusubiza info ndetse n'uburyo bazumvikana na M23 muri iki gihe cya ceasefire bakabasha kurekura mu basirikare b'u Burundi bafunze. Hari bimwe rero urutonde rw'amagambo ya gisirikare rwagiye ruvugwaho ndetse runagarukaho ku bijyanye n'ibimaze iminsi bigaragaraho bivugwa ko hari hamwe na hamwe igisirikare cy'u Burundi kitabasha kumvikana na FARDC. Biravugwa ko kuri ubu rero bagiye gutegura réserve opérationnelle, unité tactique ndetse na l'approvisionnement mu bijyanye no kugira ngo bakoreshe ibijyanye no gutanga ibikoresho ndetse n'ibiribwa ku rugamba bibashe gutangwa mu buryo bwiza, tabayeho kuba hari ababibura. Mu nama yo kugenekerezo rya 16 Gitugutu, abayitabiriye bemeje ko impamvu nyamukuru ari ukwirinda ko M23 yagera mu bisagara za cya Uvira, baho bagiye gukora zone de sécurité, imbibi zifatika aho ingabo zizashyirwa kugira ngo zikumire M23. Ibiro bikaba byasobanuwe mu buryo bw'ubwirinzi budasanzwe. Ni mu gihe kandi yahise hafatwa ingamba zikomeye mu bijyanye n'imikoranire y'inzego za leta ndetse n'iza gisivili nyuma y'inama ikomeye yabereye i Bujumbura kuwa 4 ku igenekerezo rya 16 Gitugutu 2025 yahuje General Prime Niyongabo, umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi, n'intumwa za gisirikare zoherejwe na President Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu byahise bihinduka ku buryo bwihuse mu micungire y'umutekano mu gisagara cya Uvira no mu nkengero zawo. Iyo nama yabaye mu ibanga rikomeye, ariko mu makuru yizewe yemeza ko yari igamije operation militaire conjointe yo guhagarika umutwe M23 uri kugenda ugera mu bice bikikije igisagara cya Uvira, aho bivugwa ko mu gihe Uvira yabifashwe u Burundi nabwo bwa buri mu kaga gakomeye. Imbere y'iyo nama umutekano muri secteur opérationnel ya Uvira
Fizi Baraka wari mu kaga gakomeye. Abarwanyi M23 bari bamaze kugaragaza imbaraga mu duce twitwa Remera, Kibunda na Ruzizi, aho babaga bafite position avance zifite intego yo kugera mu misozi yitwa Mitumba ikagaragara mu majyepfo ya Uvira. Ingabo za FARDC zari zimaze iminsi zifite faible mobilité tactique kubera ikibazo cy'ibikoresho logistique défaillante ndetse no kutizerwa ko abarwanyi ba Wazalendo nk'uko bigaragara. Benshi muri bo bari bafite imyitwarire idahwitse mu rugamba. Icyo gihe poste de commandement avance FARDC ari ahitwa Kavimvira hafi y'umupaka w'u Burundi, ari ndyo ryaje kuba inshingiro ry'imikorere mishya hagati y'ingabo zombi. Ku wa gatanu ku igenekerezo rya 17 Gitugutu 2025, amasaha 24 gusa nyuma y'inama yabaye hafashwe icyemezo cyo gushyira komandoma conjointe FARDC na FDLB ikagenzura abasirikare bakuru, ikaba ari yo bo bazayigenzura ku ruhande rwa Kongo. Iyi gahunda ikaba ari iyobowe n'abasirikare bakomeye harimo ufite ipeti rya General Major. Ni mu gihe ku Burundi bari bahagarariwe na General Brigade Jerome Ndayishimiye, niwe rero wari uyoboye ibikorwa by'ingabo z'u Burundi. Iri tsinda ryashyizweho ikaba ryarashyizweho zone zihariye. Hari zone Nord irimo Change, Ruvungi, Kiriba, aho FDLB yahawe inshingano zo gukumira M23, na zone Bravo irimo Kavimvira, Kamanyora, Mwegera azagenzurwa n'ingabo za FARDC zifashijwe n'abarwanyi ba Wazalendo. Hari kandi zone Sud irimo Mutarure, Mboko, Baraka, aho yashyizwemo unité mixée de reconnaissance kugira ngo bahagarike abinjira bavuye mu majyepfo. FDLB ishyira mu bikorwa uburyo bushya bwo gucunga umutekano bushingiye kuri tekinoloji n'ubumenyi bwa gisirikare. Hakozwe patrouille mixée motorisée zizakoreshwa n'imodoka za gisirikare zifite camouflage numérique zizajya zikora amanywa ndetse n'ijoro. FDLB yohereza abahanga mu bikorwa bya renseignement militaire bashinzwe gukurikirana amakuru ku bikorwa bya M23. Ibi byatumye hashingwa cellule de coordination du renseignement ifite icyicaro muri kampo ya Kavimvira. Nk'uko rero bigaragara, surveillance electronique, kumenya uburyo M23 ikoresha radio za gisirikare. Hari kandi ibijyanye n'ibidasanzwe observation aérienne, gukoresha drone tactique de reconnaissance zivuye Bujumbura. Hari kandi analyse detail, kumenya uburyo imisozi ndetse n'ibibaya bikoreshwa mu rugamba. Ibi byose byatanze umusaruro kuko ku igenekerezo rya 18 Gitugutu FDLB yabashije kumenya neza aho ibirindiro bya M23 byari biri mu misozi yitwa Remera, bityo bigatanga amakuru y'ingenzi ku mabwiriza yo gutegura ibikorwa bya gisirikare. Uvira yari isanzwe ifite ubuzima bw'ubucuruzi buhuzagurika, ariko kuva FDLB yakinjira muri gahunda nshya hagarutse icyizere. Abaturage batangiye gukora check mixé hagati ya FARDC na FDLB ku mihanda minini nka route nationale numero 5 by'umwihariko quartier Murongwe, Kirundo, Kasenga. Nk'uko rero bigaragara, ibi ni ibiri kuba mu gihe guhera mu masaha yo kumanywa kuri uno munsi tuvugana. Ubu ngubu FARDC yatangije ibindi bikorwa bidasanzwe by'imikwabu idasanzwe. Aha rero ni uguhera ku isaha ya saa 5 zishyira saa 6 z'amanywa kuri uyu munsi wa kane w'indwi ku igenekerezo rya 16 Gitugutu 2025 nibwo FARDC yatangiye gushyiraho za barriere kugira ngo icekinge imenye iby'abaturage binjirana mu bice bitandukanye, nk'uko Mutama akomeza kugenda bidusugurira mu buryo bw'iramvuye. Imisozi yahariya muri Shabunda ifatanyije n'igisirikare cy'u Burundi FARDC. Ibi kandi byatangiriye cyane ku baturage batuye mu misozi myinshi itandukanye itungamiye icyitwa Shabunda, cyane cyane imisozi bwana munyamakuru nakubwiza ukuri ko ikomeje gukekwa yuko ishobora kuba ngirimo abagambanyi cyane cyane bari gufatanya n'icyama cyama 23. Ibi rero kugeza ubu rero biri kuvugwa ndetse biri kugenda bitangazwa ko hari abaturage bo mu bice bya Shabunda baba bari gukora n'izasarambwe mu bijyanye n'ubutasi, bakagaragaza ko kuri ubu ibi ni bimwe mu bikomeje kugenda bigaragara ko bihungabanya umutekano, byatumye ingamba zikomeye zibirana n'ibicungiro umutekano zikazwa, nk'uko Mutama akomeza kugenda abitubwira mu buryo bw'iramvuye. Ikubitiro biragaragara yuko ibice byinshi FARDC yatangijemo imikwabu, byaba ari imisozi ya Shabunda, imisozi itandukanye yahariya za Warungu aho 23 itaragera.
biragaragara yuko bikomeje kugenda bihindura isura uko umunsi ugenda uza haza undi. Kwikubitiro rero imisozi FARDC iri gukoramo imikwabu, nakubwiza ukuri yuko ari imisozi yitwa Kiraro ndetse n'ahitwa Kashungu, utibagiwe Rubaho, imisozi ya Bangi ndetse na Mibongwe, utibagiwe Kakuri. Ibi bibaye nyuma yuko M23 yamaze kugera mu misozi yahitwa Kagogo ndetse kandi M23 biri kuvuga yuko imisozi ya Kakamba ndetse n'ahitwa Bitobolo, utibagiwe Kasa ndetse na Arimba na Ngoba byamaze kwemezwa na FARDC yuko uyu mutwe wamaze kwinjira muri ibi bice mu buryo budasanzwe kandi budasubirwaho. Ibi kandi bikavuga yuko M23 mu kwinjira mu bice byinshi bitandukanye bya hano muri Shabunda biri gukorwa mu bufatanye bukomeye cyane abaturage bafitanye n'uyu mutwe wa M23, aho ubona yuko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi n'abafatanyabikorwa babo by'umwihariko igisirikare cy'u Burundi bakomeje kugenda bakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo barebe buryo ki barebe buryo ki bakora igishoboka cyose kugira ngo bafunge amayira yose kugeza ubu rero ku bijyanye no gufungwa amayira nk'uko Mutama bitubwira, biravugwa ko biri gukorwa kugira ngo hataza kuba concentration cyangwa se infiltration y'abarwanyi benshi mu bice bitandukanye bikagora FARDC gukora operation. Mutama arakomeza bisigura mu buryo bw'iramvuye 23 iri gukoresha kugira ngo ikurikirane amakuru y'ibyo FARDC iri gukora mu duce twinshi dutandukanye. Bwana munyamakuru, birasa naho byongeye guhindura isura ubu ngubu. Iyo misozi nkubwiye haruguru Keisha, imisozi itandukanye twagarutseho cyane, iriya misozi yegereye ahitwa za Mutarindwa, ahitwa za Mutariruwa n'ahitwa za Rungungu na Mbagi, aho hose FARDC ikomeje kwakora imikwabu idasanzwe muri Shabunda ndetse kandi no mu nkengero z'isantere ya Shabunda ndetse no hafi y'ikibuga cy'indege. Nibiri kubera Shabunda ari mu gihe kandi mu gisagara cya Uvira naho bivugwa ko ibintu bitifashe neza. FARDC ikomeje gukora operation Ratissage ndetse biranavugwa ko ari bamwe bagiye batabwa muri yombi bakurikiranweho ubugambanyi ndetse no gukora rero uruhande rw'izasarambwe. Reka twumve Mutama twinjiza Uvira tubwira uko bimeze. Mutama, Uvira bimeze bite? Tuvugana ibintu byongeye kuzamba ndetse kandi byongeye gukomera cyane nyuma yuko FARDC itangije ibikorwa byo gusakasaka abaturage mu bice byinshi bitandukanye bya hano muri Uvira. Biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko ubu muri Uvira hamaze gufatwa abaturage batuye muri no mujyi wa Uvira mu duce twinshi dutandukanye two muri no mujyi wa Uvira, cyane cyane ino misozi ya za Kavimvira ndetse n'ahandi hatandukanye. FARDC yagiye itangiza imikwabu yo gusakasaka abaturage nk'ubu, cyane cyane ino misozi ya za Kavimvira, cyane cyane ino misozi ya Kibondwe ndani ya ndani mugirwa hagati hano muri Uvira, imisozi ya Munanira, hamaze gufatwa abaturage bagera kuri 6 basanganywe intwaro z'imbunda, cyane cyane izi ngizi zikoreshwa mu buryo bwa ibi rero bikaba bivugwa ko izi ntwara abaturage bafite muri Uvira zishobora kuba zifite aho zihuriye n'abashaka kuzahungabanya umutekano. Mutama aragenda atubwira n'ibindi bisobanuro kuri byo babashije kuronka. Mutama, akomeza. Advance ndetse kandi bikanavuga yuko n'izindi ntwaro zasanganywe abaturage batuye hano muri no mujyi wa Uvira. Ibi kandi nyuma yuko FARDC yafatanye abaturage imbunda muri no mujyi wa Uvira ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare, bivuga yuko ibi byose abaturage ngo babibika cyangwa se babibika mu mazu yabo mu rwego rwo kugira ngo babikoreshe, bazabikoreshe ngo uyu mutwe wamaze kwinjira mu bice bitandukanye ngo birwanaho. Ibi rero ubona yuko byamaze guhindura isura ndetse kandi bikanavuga yuko babiri muri bo bafashwe b'abagore, bivuga yuko ngo ari iby'abawazarendo bari bamaze iminsi baza mu mazu yabo cyangwa se baza kugira ngo babacumbikire mu masaha amwe n'amwe. Bikavuga yuko rero ngo ibi byose byakozwe ku ruhande rwa FARDC nyuma yo gusanga yuko ngo no mujyi uko umunsi ugenda uzaza undi uzamo akavuyo ngo bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane muri no mujyi wa Uvira, aho ubona yuko rwose umujyi wa Uvira nawo ugeraniwe cyangwa se ukomerewe. Ubona yuko intambara yatangiye gututumba muri no mujyi wa Uvira cyane mu gice navuga yuko cyane cyane kigizwe n'ibice bya za Kibondwe, imisozi ya za Kavimvira n'utundi duce dutandukanye turi mu mujyi rwa hagati wa Uvira. Ubona yuko ibintu byahinduye isura cyane cyane n'ino misozi ya Shenge, Kirungu, Kitara ndetse na Karundwe uko umunsi ugenda uza haza undi. Ibironi biri kubera mwabiri ya bice zo muri Uvira oro bigaragara ko hakomeje kugenda hakorwa ibidasanzwe, ariko hagati aho rero banywanye hari n'andi makuru ahari agaragaza ko mu bice bya Rucuru imirwano yakomeye. Turinjira Rucuru mu buryo bw'iramvuye. Mutama, Rucuru bimeze gute iyo mirwano?
Pasiyo ku gisirikare cya FDNB uko biri kugaragara aka kanya, FDNB ikomeje kuzana ibikoresho byinshi cyane byiganjemo izi ntwaro zireme. Imirwano yongeye gukomera cyane ndetse kandi yongeye kundisura mu bice bya Rushuru, aho nakubwiza ukuri yuko ibice bya Rushuru aka kanya imisozi yegereza Rwamarehe ndetse kandi n'utundi duce dutandukanye twegereye hariya hafi y'ikiyaga cya Edouard, urugamba rwongeye guhinamira ndetse kandi urugamba rwongeye gukomera cyane. Ni nyuma yuko uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 guhera kuri uno munsi ndetse kandi no ku munsi w'ejo iriya misozi ya za Rwamarehe ndetse n'ahitwa za Karimbo bakomeje kugenda bahegereza abasirikare, ariko ibi byabaye nyuma yuko iriya misozi ya za Bwera, Kinyambu ndetse na Kagera habereye imirwano idasanzwe yahanganishije uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi n'uruhande rw'umutwe wa M23. Ubu rero tuvugana ndakubwiza ukuri ko ibintu byongeye kuba cyane kandi byongeye kuba ihurizo uko umunsi ugenda uzaza undi, niko urugamba rukomeje kugenda ruhinamirana cyane mu misozi ya hano za Rushuru, cyane cyane hariya za Buheri. Biravuga yuko byemezwa yuko umutwe wa M23 n'iriya misozi ya za Karambi batigeze bamaramo icyitwa Wazalendo, kandi izi za Wazalendo akaba arizo zikomeje kugenda zigaba ibitero muri iriya misozi yegereza Rwamarehe ndetse na za Karimbo. Bikavuga yuko rero ibi kandi byanatumye uyu mutwe abasirikare wari ufite hariya za Kivungira ndetse n'ahitwa za Butambo na za Buzingo babazamura bakabajyana muri byerekezo byariya Rwamarehe, Karimbo, Kagera ndetse n'ahitwa za Bwera, kugira ngo rero buryo kibahangana n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ariko cyane pozisiyo y'ibi bice navuga yuko haherereyemo icyitwa Wazalendo cyane zihishe muri ibi bice, ariko nubwo ngo ari mu ishusho ya Wazalendo biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko FDLR arizo ziri bino bice cyane cyane zikomeje kugenda n'ubundi zigerageza kugaba udutero shuma ku ruhande rw'igisirikare cy'uno mutwe mu bice uherereyemo bino bice bya hano muri teritwari ya Rushuru, aho ubona yuko teritwari ya Rushuru mu gihe gitoya biramutse bibaye nk'uko biri kuvuga yuko FARDC iri gutegura urugamba rutoroshye rwo kugabamo ibitero simusiga bishobora kuba ihurizo, kuko n'ubundi mu buzima busanzwe biragaragara yuko n'ubundi FARDC ishobora kuba ifite ingenza cyangwa se abasirikare muri ino misozi ya za Rushuru, cyane cyane ino misozi ya Kinyambu, Rwamarehe ndetse n'ino misozi ya Bwera, nk'uko n'ubundi ibintu bikomeje kugenda bigaragara muri ino misozi yo muri teritwari ya Rushuru. Ibiro ni ibiri kubera Rucuru banywanyi, aho bigaragara ko hose urugamba rukomeje kugenda ruhagera, urugamba rukomeje kugenda ruba imberenge nk'uko amakuru adushyikira bigaragaza. Ni mu gihe kandi Warikare muri teritwari ya Warikare nayo urugamba rukomeye rwagezemo nyuma y'ibyabereye Impeti, Pinga n'ahandi hatandukanye. Kuri ubu rero biravugwa ko umutekano uri guhungabana cyane wice by'Warikare. Abaturage bamwe na bamwe batangiye kugenda bahunga bava mu byabo bitewe n'ubwoba bw'ibiri kuba. Mutama arakomeza tubwira twinjize Warikare bimeze gute Mutama? Tuvugana imisozi Warikare hashobora kuba intambara idasanzwe itandukanye niyo dushobora kubona mu bindi bice, kuko icyitwa Warikare aka kanya ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo urabona yuko bari kwitegura urugamba rutoroshye rwo guhangana n'umutwe wa M23 mu bice byinshi bitandukanye byano muri teritwari ya Warikare, cyane cyane aho nakubwiza ukuri ko ibintu bikomeje kuzambiramo cyane ndetse kandi aho bikomeje kugenda bikomera cyane ni ino misozi cyane cyane yegereye ahitwa za Mubanda ndetse kandi ni imisozi yegereye ahitwa za Nyenzira, aho uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bongeye kugira gutya bakagaba igitero kidasanzwe ahitwa muri Mayuwano. Ahangaha ni hafi y'imisozi yegereza Nyabitakiri ndetse na Busurungu, aho bivuga yuko aha za Busurungi ndetse na za Karari FARDC hagabye igitero nyuma yo kumenya yuko n'ubundi intare zasarambwe cyangwa M23 hari abasirikare bari bahakuye ahitwa Kaduhunda mu misozi yegereza Busurungi, hari mu misozi ya za Mihanda bakabazamura baberekeza hariya za Busurungi ndetse n'ahitwa za Kiwuri. Aha rero Kiwuri niho bivugwa yuko ndetse kandi byemezwe yuko habereye imirwano idasanzwe yaje gusakiranya uruhande rw'umutwe wa M23, kuko ngo iyi ni operation yaje gutegurwa n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC, aho abasirikare benshi baturutse ahitwa Musenge, abandi bagaturuka ahitwa Masingu, Idunga, abandi bagaturuka mu byerekezo bya Nyasi bamanuka ku mihanda Rutesonari 3, abandi bava ahitwa za Buringa bamanuka berekeza za Misenge bahuriramo n'abari basanzwe mu byerekezo bya Mayuwano. Ibi rero byari byateguye kugira ngo uyu mutwe wawuca intege, kuko bivuga yuko imisada y'abasirikare ba
FARDC yateguye mu buryo budasanzwe kuko bari bamaze kumenya yuko uyu mutwe ukomeje kugenda wohereza abasirikare bari kuva hariya za Bihambwe, abandi bava mu Kibati bamanuka ahitwa za Kibahi, abandi bamanuka hariya za Kinigi berekeza za Kikoma kugira ngo arebe uburyo ki bahangana n'igisirikare cya FARDC berekeza muri byerekezo bya Warikare. Ariko aka kanya Kiburi ndakubwiza ukuri ko ni agace kabereyemo imirwano kandi ku mpande zombi hagarayemo guhangana gukomeye kandi biza no kurangira uyu mutwe bivuga yuko ngo waje gutsimburwa muri aka gace ka Kiburi, nk'uko amakuru ari guturuka hano za Kiburi akomeje kugenda atubwira yuko ibintu byakomeye kandi bikaba n'ihurizo muri no misozi ya hano za Kiburi muri teritwari ya Warikare. Nibiri kubera rero i Warikare, ariko n'ubundi mu bice byegereye Rubero naho urugamba rukomeye rurakomeje, mu gihe kandi na ADF nayo ikomeje gukora ubugizi bwa nabi. Mutama, Rubero bimeze gute? Zitandukanye i Rubero hari ibice igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi n'uruhande rw'abafatanyabikorwa babo batangiye gukoramo ubukangurambaga budasanzwe ku ruhande rwa FARDC iri gukoresha icyitwa Wazalendo kugira ngo babwire icyitwa abaturage kugira ngo bahunge utwo duce, kuko biri kuvuga yuko utu duce ngo turi muri riske zone cyangwa se ari uduce turimo ibibazo bikomeye cyane, kuko biri kuvuga yuko iyi misozi yahitwa za Musenene ndetse kandi imisozi yahitwa za Kishambiro, iriya misozi yegera ahitwa za Matete birumvikane ko ari muri birometero bikeya cyane werekeza ari Mbongo. Bikanavuga yuko kandi iriya misozi yegere za Kayina utibagiwe za Kasebe ndetse no mu bindi bice bitandukanye ngo FARDC iri gutegura ibitero by'indege za drone ndetse kandi n'izindi ndege z'intambara ziganjemo amahelicopters Sukhoi 25 ngo bagaba ibitero ku ruhande rw'umutwe wa M23. Ku ikubitiro rero biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batangije ubukangurambaga ku ruhande rw'abaturage batuye muri iyo misozi itandukanye, cyane cyane ubukangurambaga buri gukorerwa mu bice bitarimo uyu mutwe, ariko nanone bica amarenga yuko n'ubundi FARDC igiye gutangiza ibitero bidasanzwe muri bice cyane byegereye ahitwa Rubero, cyane cyane ngo biganza mu bice n'ubundi birimo ibirindiro by'uyu mutwe wa M23.